Nkosi nodumo ngoba sikufanele. Sithi akakho Nkosi uThixo onjengawe. Kufanele ukunconywa, kufanele ukukhonzwa sithi izidalwa zakho bawulungileyo. Yes Lord. La kuchila Nkosi izwi lakho nawe masiwuve ubuncoko bakho ngoba xa uncokola siyaphila eqondweni, emotionally na spiritually, utsho ukuthi isaka nemizimba enokufa. Siyathandaza Nkosi lemizuzwana siyinikela kuwe, sikhona kobudlelwane bamadoda. Sincede wakhe impilo zethu egameni lenkosi Yesu Kristu. Amen. Manibulise abakhonzi bakaThixo, otata, omama, abantu abatsha nabantwana besikolo secawa. Ndibulisa ibandla ngegama lenkosi Yesu molweni. Ndiyafuna le session ndenze izinto ezimbini. Siqale ngokuncokola njengotata. Uyafuna ungathi imfundiso. Sidlule size elizweni lenkosi sithandaze. Igama lenkosi malidunyiswe. Lesitshilo izolo ukuba uThixo esinceda sawucancatha kwincwadi yabaseFilipi. Zoyi 4 eza chapter sawumane siqaphula kuzo. Sakroba kancinci kuba kwenzeka i-mentorship phakathi kukaPawulos noTimothy ongunyana wakhe enkolweni. Ndiyafuna ke ukuba phambi koba siyezwini sijonge what does it mean to be a man in today's context. Kukuthini ukuba indoda kule mihla esiphila kuyo. Siphila kwixesha elinzima where isidima SeNdonda sithezekile. Isidima SeNdonda sivithizekile. Mhlawumbi ungayiblame indoda ekuvithizekeni nasekuthezekeni kwesidima sayo. Ungaphinda ublame nezinye izinto eziqhubekayo ekuhlaleni. Kodwa ndiyafuna ukuthi njengamadoda isidima sethu si-challenged. Isidima sethu sichithekile. Isidima sethu siphansi. Kubuhlungu ukuba indoda kule mihla esiphila kuyo. Ukuba ungahamba uzigabise ngobudoda. Ngoba ubudoda buhamba nesithuko. Ubudoda buhamba nokugxekwa. Ubudoda buhamba nokungabi nasidima. Ngoba isidima sobudoda sihuqelekile eludakeni. Ambalwa amadoda emhlabeni. Mambalwa emaninzi. Ngoba in the system of the world kukhona imikhosi ephumileyo yokubulala indoda. Ndiyathanda ukuyichaza ukuba indoda ifaka ninzi bona nje before ife. Uyakwazi ukuthiwa ikhona indoda kuthiwe ife itheni ithwele umnqwazi. Ikhona yona iyayigcina i-oxygen kodwa ifile itheni ithwele umnqwazi. Enye
ifa ithwele umnqwazi ngenxa yemeko nezinto zangamabomu. Uyayiva umXhosa le nto ndiyithethayo. Enye ife ngenxa yemidzingo namaxanduva, iqonde ukuba mandithi utywala ndichaye so that ndihlale ndingekho soba. Ufile loo mntu ngoku ekho, ngoba kumkhulu ukuba yindoda, kumkhulu ukuba yindoda. So ungenzanga nto kuhleliwe nje ngoba kufuneka uhlale uziphruva obu budoda bakho. Xa uyindoda engaluyo kuthiwe uligwala, xa uyindoda engenamantombi kuthiwe usisishumana. Ndithetha namadoda ungubhulu. As a result siraise abantwana kuloo context ethi sawumbona uba akanantombi sihlupheke, asunyaka kodini, ngoba ubudoda kufuneka ubuprove ngemikhuba ethile. And khumbula ukuba umqale emncinci lo mntana umfundisa le mikhuba, alikho ixesha ezathiwa yi-cut off date ngokubuyisa ingqondo. As a result ubona lo mntwana wayeyiqale emncinci le nto, uthi ngokusele mdala uyaletsheza ngoba uhluphezekile, une-experience, uyenza smart le mikhuba wayeyitishwe emncinci. Yonke le system idirectwe ijonge in killing the man species, indoda. Siwabalile sathi eyokuqala ife ithwele umnqwazi ngenxa yento zangamabomu. Eyesibini ife ithwele umnqwazi ngokuzenza ngenxa yokubaleka amaxanduva, itya utywala, itya drugs. Eyesithathu isetrongweni sithetha nje. Uyayazi ukuba ii-prisons eSouth Africa ziyi-243 xa ujonga ngoku. 243. Zithi statistics, only 8 of that 243 yeyamantombi namakhosikazi. Only 8. So more than 230 prisons zigcwele amadoda. And you wonder why amadoda embalwa ekuhlaleni agcwele etrongweni mahle, atya free. Avuka nje udlula ibhedi yakhe uba ibhedi laa nto, sawugqiba uyojonga ekitchen bazawutya ntoni. Enye ithi seyikhululwe noba ngeparoli ngoba ebubi ngaphandle yenza into nje imishimishi uziphindele ngoba kukofiwe phaa. Running away from irresponsibility. Amanye apha ngenxa yento zangamabomu ngoba kunzima outside. It's tough being a man. And ngeshwa asinazo ne-sessions thina singamadoda zokuhlala phansi sibambulane ameva. Andifuna ungena kwinto zomama, kodwa abantu abangomama, they've got the solution. Bona uthi umuntu ehlupheke yinto endlini yakhe athi ndiye endlini kaThixo ndiyophungula imithwalo. Engekafiki kuloo ndlu kaThixo, ubufike kuvalwe endlini kaThixo ubamba umuntu oseqamu kwendlela ongumama athi lo mfazi sithwele bona nje. Yintoni maziba ndidinwe emphefumlweni, kunje nanje endlini yam ndixakene nento. Athi nomnye hayi awunodwanga mfazi, sithwele sonke, kodwa uThixo uzawusinceda. Nyamezela zomelezana ezanto, uzibone ngomso zithe qoko ziphila. Kodwa kuthi singamadoda because asinawo indawo zokuba
umvandedwa enhliziyweni yendoda uyenza igogo. Uyibona indoda ikhonza kodwa igobile le ndoda. Umvandedwa ngoba kanayo indawo aphaphama wakuyo khona. Neshwa le culture esiphila kuyo elipromoter okubudoda sibuprova ngamandla. Kuthi bebona ingoma ezithi impi yamadoda ipheli. Yazwa letho? Impi yamadoda ipheli. Ngamanye amazwi basikhabele lo nyaka manjana lo nyaka sisalwa rantinye. Nje impi yamadoda ipheli kuthi kulwe nenzala yethu. Ngoba yonke lento injonge ekubulaleni isidima SeNdonda. So ithatha kancinci into eqhubeka ngexesha kukhulu lwamaSirayeli. Ukumkani ukhupha umyolelo obheka kubazalisikazi. Uthi bulalani yonke into eyindoda. Kuzawusindiswa the nation of Israel. Bulalani yonke into eyindoda ezalwayo. Kodwa elibhinqa niyeke iqhube just to destroy indoda. Xa kuzalwa ibandla, iNew Testament ivula ngokubulawa kwabantwana abangamakhwenkwe bebulawa kweHerode. Ukhupha umyalelo uthi bulalani wonke umntwana one-2 years ubheke ezantsi. Ngoba I want to make sure ukuba ndimposi lokumkani kuthuzele. So ithatha kancinci loo nto ukuthi when the nation of Israel was born kwanyanzeleka kubulawa amadoda. Naxa kuzalwa ibandla kwanyanzeleka kubulawe indoda. Ngoba there's something about a man. Abhizi umtyholi ufuna ukwenza sure ukuba uyalibulala icebo likaThixo lingekaphuhli. Xa niyivala le ntoko ndiyakhuthaza ukuba singamadoda senziweyo sihlale phansi sincokole sithi madoda akukuhlanga. Ungafiwedwa ekoneni yakho. Ngoba le nto ukwehlelayo yakho wedwa. Uyayazi ukuba umuntu uyayifumana i-relief xa esithi bathini hayi bo ayidimdedwa lo unale ngxaki. Sibangulane takakomane mkhosi kaThixo. Sihoyane. Iphele impi yamadoda. Siqhumane imiqondo. Sivelelane. Sijongane ukuba mkhosi kaThixo uyaphila na kodwa. Do you know ukuba ihamba indimende into yokwazi ukuba ndiyathanda noba ndinikwa ngamali. Kodwa laa nto yokwazi ukuba kukho umntu ondicingayo somewhere. Okay, afowune nje athi ndifonele ukujonga mntakasongosa ngova. Akhona beka into etafuleni. Uyaphila na mkhosi kaThixo. Ihamba indimende laa nto ibuild i-confidence yakho. Ikuxelele ukuba thini ndiyadingwa kulo mhlaba. Ukungajongwa ukuba kusithiwa hayi unqabile enkonzweni. Ungajongwa ukuba kusithiwa hayi ushonisa inqubo. Ujongwe nje ukuba ndifuna ujonga mkhosi kaThixo into yoba uphilile na. Lunjani usapho. Ngoba before ndibe yindoda ecawa ndingumntu. So xa undijonga as umntu, you make me feel special. Undijonge nje as an individual ukuba
Hemani because kaThixo uziva right nakodwa. Before sibe ngabantu benkonzo singabantu bakaThixo. Amen. We are emotional beings and the emotions zethu zidented. Ngoba into ezibhlungu ziqale endodeni nakulamakhaya. Yilento kunikezela kuthina kuqala nakulebisi. Dingeletho. Amen. Amen. Isuicide ininzi emadodeni kunabomama. It's easy for a man to choose an escape route. And the escape route is suicide. Yitrongo. Utywala ne-drugs. Osaqomolozayo une-enge ngaphakathi ulwana. That's why sinezidlakela ezirapayo. Sinezidlakela ezi-abusayo. Ulo muntu lona uyagrebhisha uyalwa ngaphakathi. Lento ndithi singamadoda we owe to ourselves basihlale phansi. Sithi madoda we are better men than this. Amen. And siyenze lonto sivume ukuba sesiqhengeni ukuba vulnerable phambi kukaThixo. Sivume ukulila when there is a need. Sibazi ukuba ubudoda bokwenene bulele enhliziyweni nasengqondweni hayi ezigalweni. Sifundisane ukuba ukusolve izinto akulelanga kwizigalo ne-violence. Kodwa bulele ekuthetheni izinto. Amen. Do you know ba thina singamadoda siyonqena ukuthetha? Into evela kuqala naxa kusithwa makhe sithethe ufuna sithethe kuvele unyuke i-defensive mechanisms apha kuthi sizawuthetha ngantoni. Yintoni edinga uthetha ngoba apha kuthi sidwele umlo. Singabantu bokuhlaselwa. Idiqheleke lento yoba ungcono uhlekwe xa unedumeli ngasemva. Funeka iduma lakho bengaphakathi phambili usube indoda. Uyibona indoda inkobo kanti ihambisa isuku soba makubethwe bona. Ngoba iqhelekile lento yoba amadume endoda aphi angaphambili. Side seyiqhele lento yoba indoda engenanxeba iwiki loo ndoda. Intetho ezithi inxeba lendoda alithwali ahlekwa batshintsha banamhlanje bathi hayi asihleki inxeba asihleki indoda uqobo. Iqheleke le nto yoba yiba nezinxenxe ezi-unnecessary. Uyibona indoda enezinxenxe ihlonitshwa bombathini kunesidima esihamba nobu bubi bokubanxeke-nxeke nalamaduma ngaphambili. Do you know what else does enzeka on the physical zitranslated to the spiritual life? Yes. Of course. Uyifindo boba inezinxenxe lesi isepulpitini. Ayiyonethetha izinxenxe ngo. Awuyonethetha amaduma. Amen. La enga ivelayo iphuma kwilizwe lobudoda. Ngoba ukuzazi prove whenever embrace platform yena funeka alwe. And we need God to help us. Because we need a better version of a man. And ayizuhlazulweni izawuhlapha kuthi. Ngoba ufike kuYesu wasinika inqondo. Basikwazi ukuhlala phansi uthi uPaulos akusekho sikumngona phakathi kwenu. Ngoba amadoda sinswe yafanele bayalidisha elizwe on many things.
So that kungamentionwa i-GBV ngaphandle ziphinde zimentionwe nasenkonzweni. Nindiva? So that we don't cry rain outside nasenkonzweni kanti yaqhuma. Mhlawumbe nithi ayikho eBhayibhelini lithethayo uAmnoni noThamara babesenkonzweni. Ngabantwana bakaDavide. Utata wenkonzo. So I wanted to get her outside. We need to talk about these things. Do you know what? Xa sowuzithanda uzixabisile. Uyazi uba you've got what it takes to be better. Uthetha nangezi zinto zibuhlungu. Ezi kungathethwayo ngazo. Ezi zikuhlukumezayo nawe zikwenza ube uncomfortable. Ube kwispace ungene easy kwispace esithi ndim lo uyi-rapist. Ndim lo ungumbulali. Ndim le uyi-woman abuser. Ukuyihluku ibeke ecaleni ngoba ubungcwele bantakwethu ayonto engathi yingubo. Uhlube lento yokuzenza ngcwele. Uzazi into yoba ndingcwele ngobuyesu kum. Kodwa ayindenzi loo nto le mikhuba ndiyenzayo ingabonakali phambi kobuso bukaThixo. In other words, ayithi le nto kuba ndisindisiwe andinawuzithetha ezi zinto. Ayithi kuba ndisindisiwe ukuze ndibe ndingcwele ubungcwele bam buphuhliswa kuthetha ilanguage engcwele. Amen. Being real before God is more holy than legacy. Ufane nendoda engumuntu werhafu ithandaza. Pha ekoleni uthandaza umfarazi. Umfarazi wazigwagwisa phambi kaThixo. Kodwa umuntu werhafu wathi yiba netarhu kumThixo ngoba ndingumoli. Abona abantu bafanele ukuvuma izono and lead this world ekuvumeni izono ngabantu abasindisiweyo ngoba we understand inceba kaThixo. May God help us as men. Angenelele ngoba xa incede mna kuncedeka inkosikazi. Xa incede mna kuncedeka abantwana. That's why umtyholi target indoda efemelini ngoba uyayazi ngoba uba ndigqibe lo and affecting only those it affected the system of the world where sizawuba ne-fatherless nation. Ibandla ibe yindawo yabantu abalilayo where endaweni yoba kunconywa uYesu kuthiwe waze wamhle Yesu uzawumane exelelwa loba uyindoda yabahlolokazi because I feel amadoda uyindoda yabahlolokazi unguyise wenkedama ucinga uYesu iyamimpressa loo nto. That's a prayer of a cry. Kanti xa amadoda ekhona amadoda ephilile amadoda e-occupy a position of being men, the church won't be a crying church. It will be a healed church. Ibandla eliphilisiweyo. Do you know about the pride of children ilele kutata? Ungayithathi kancinci wena laa nto yokubona unyana akho ekubukela ukhwele pulpitini. It's not a small thing. Ngoba ihamba ne-sense of pride, identity and belonging. Lo mntana usibona phaa kuwe. So we need to deal with us as men. Ukuba uThixo asincede, ancede impilo yethu, ancede ingqondo yethu, ancede emotions zethu, ancede spiritual life yethu. Abe busy uThixo ancede families zethu. Ngoba a healed man heals relationships. Ngoba iyayeka ukuba ile ngonyama ingene endlini ine-anger issues ingene ngoku inoxolo.
indoda ingu-peacemaker, indoda iyi-communicator, indoda iyi-advisor, indoda iyi-mentor that holds ifamily ngengalo isithi ubona nje we will make it. Indoda iyi-encourager yale family, emotivator yale family. Athi unkosikazi nabantwana be-on the verge of giving up, ithi le ndoda ubona nje lo mzi awuzuphelela kwi-poverty, we will get out. Kuthi indoda encengelwe ingqondo ngoncedo lukaThixo. I believe ukuthi indoda encedwe nguThixo yaphila emotionally, iba yi-protection nakwinkosikazi nabantwana. Ayiba-protect ngoba isithi ndinompu okanye ndinamandla, kodwa they feel safe ngoba bajonga utata indlela ahamba ngayo. Bayazi ukuba I won't be beaten, andizubethwa, andizu-abhuzwa, andizuxhatshazwa, andizuthukwa. Hello mazi, ngicela sityikizwe le nkosi. AbaseFilipi chapter 1 wencwadi yabaseFilipi, yamcela uverse 6 khona. Sawufunda kwi-versions ezohlukeneyo. Phambi koba siye khona, esitshilo sathi le ncwadi umbhali uPaul eyibhala nonyana wakhe abumentorishayo uTimothy. Kungako isithi uPaulos verse 1, uPaulos noTimothy abakhonzi bakaThixo bakaYesu Kristu babhalela bonke abangcwele abakuKristu Yesu. So chapter 1 is about uPaul ethandazela abafundi bale ncwadi. Uyathandaza ukuba avulwe amehlo abo engqondo, ba-understande incamisa zelizwi likaThixo. Aqhubeke athi abanye balishumela ngokunyalaza, abanye balishumela kodwa ubelivuyelayo ilizwi likaThixo liyashinayela. Chapter 2 uthathe attention yabo ayise kuYesu. Athi ku verse 5 mayithi ingcinga awayenayo uKristu ibe kuni. Let the mind that was in Christ Jesus be in you. Amen. Let the attitude of Christ be in you. Ngoba he's calling the church to intobeko efuze uKristu. Ithi uKristu othe ukulingana kwakhe noThixo akakubalela ekuthini kulixhoba. Wasuka wazihluba, wathatha imo yokuxaka, wazithoba kwade basekufeni, adlula athi ukufa kwasemnqandisweni. Chapter 3, Paul talks about amaJuda neziphathamandla zelo xesha ezamphatha kakubi. He addresses them as dogs. Abesebhala amalungelo akhe obuyuda anawo, abenokusigwagisa nabo. Kodwa athi selapho uPaulos athi noba kunjalo zonke zonto ndizibalele ekuthini ziyinkunkuma nenxwaleko ngenxa yokomgama kokumazi. Hallelujah. Amen. Jesus. Chapter 4 ziziyalo uyala ibandla laseFilipi. Zikhona ke izinto esinozibala khona, kodwa kwezo ziyalo zonke
uzofika kwi-point where athi enogqima bazalwane ndithi kunivuyani enkosini. Oh my God. Yaphinda ndithi vuyani. Hallelujah. Ngoba ivangeli into yovuyo. My God. Ku-chapter 1 uzichazile into ezi-negatives. Chapter 2 weza nazo. Na chapter 3 kodwa ku-chapter 4 uthi ndithi kunivuyani enkosini. Amen. Uthi because you are joined with Christ. Hallelujah. Ngenxa yokuba nimanywe noKristu. Vuyani. Jesus. Do you know umuntu osinzwe akavuyiswa zizinto eziphathekayo? Yes, Lord. Akavuyiswa izinto ezibonakalayo. Hallelujah. Akavuyiswa imeko evumayo nengavumile. Nathi madoda. Kwisession yokuqala, isiqingatha sokuqala sale ntoko, ndithethe ngezinto ezimnxunguphalisayo umphefumlo wethu. Kodwa simanywe noKristu. Ngenxa yose sizathu vuyani. Oh my God. Jesus. Xa uyindoda esindisiweyo, you have a reason to celebrate. Noba imeko singavumi, kungakho esithi sithini na kwezi zinto, ukuba uKristu ungakuthi ngubani ongasixhasayo. In other words, umuntu osindisiweyo, next to yena there's always a solution. Into edingayo ukushifta kwemind. Ingqondo shiftayo ikwenza ubone izinto obungaziboni. That's why umuntu osinzweyo ngeke umconfirm. Angalalela namhlanje ngoba usavukeleka. Hallelujah. Ngeke umconfirm. Ngoba it's all about the mind. Wathi ingqiqo itshintsho. Jesus. Akathi uPaulus ku-chapter 2, hambani niyoqokelela ingqondo kaKristu. He's declaring it, let the mind of Christ, that was in Christ be in you. Ngoba uKristu ukuni, all you need is a shift in the mind. Jesus. So umuntu osindisiweyo apha kuye xa enxaniwe akazukhonjwa outside, ukhonjwa nalapha kuye ngoba apha kuye kukho imithombo efuneka igqabuke. Enxaniwe nje ngoba imithombo ayikagqabuki. It's all in the mind. So all I'm saying, bathandekayo, kuzo zonke ezimeko ngoba usile umtyholi. Niyavuma bafuna khona abantu boyika ukuthi usile umtyholi. Like mafama uzabacenga umtyholi kuba bengakabamthuke. Thethi njalo ngoSathane. Uzawuyeka umtyholi. Usile umtyholi. Kukubiki kunjenje kwelizwe ngoba usile uthe bathi usile umtyholi. Yeah. Umtyholi lo uphehla isystem yelizwe against men. So that George window bendoda ethenqobo engakwazi ubafeyisa abantu ngoba bayakuthuka ngenxa yemikhuba eyenzekileyo nawe sokuyilonda uziqoqela nami indoda nyani ukuthwe kwendawo ukuthi xa uthetha kanithule madoda okanye madoda khanisiboneke ezibhuluku yo kanoyisiwe madoda kanisithini nawe ureacte ulibale ngoba usile umtyholi umtyholi akazi ukuthi ngingumtyholi uzawuza ngomntu kuwe akutheza amandla